IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Formal nga niway ti groundbreaking ceremony ti Torres Police Office iti Barangay Saud, Pagudpud, Ilocos Norte. Mismong induluan ni Regional Director, Police Brigadier General Juvencio Badua Jr., kini ti opisyalis ti munisipyo, babaeng kini Mayor Rapi Benemerito, tinasaong nga aktibidad. Niway pati pa nagpinirma ti katulagan, tinasaong nga proyekto. Ti Torres Police Office ket dumakder iti Torres area nga proyekto Department of Tourism. Maragsakan met ni Mayor Rapi Benemerito gabot adan ti buod nga opisina Torres Police Office nga may destino ti nasong lugar nga dadaywen dagiti turista. Malagip nga personal nga itandarampay ni PBBM by ti launching ti Torres area iti laeng Calabes. Idol Dennis Salipio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.